Pinaneknekan ni Apo Yiswa nga ti planeta daga ket agtalinaed iti awan inggana atawiden ken pagtaengan dagiti naimma itagnanayon. Kinunana kas mabasa iti Matthew 5 versikulo 5. Nagasat dagiti naimma tatawiden danto ti daga. Ken insuro na pa dagiti adalan na amang ikararag ama aramid kuma ti pagayatan ti Dios akang atuan kas sa dilangit kas tamet diti daga. Matthew 6 versikulo 9. Ken basahin niyo pa iti Salmo 37 versikulo 11 ken 29. Pinaneknekan ni Apo Yiswa nga ni Satanas a diablo ket espiritu a persona nga isot ama ti kinaulbod a Dios daytoy agdama a lubong amang balbal likog iti nalinteg a sursuro. Kinuna ni Yiswa kadagiti Hudyo a di mamati kinkuana, kukwa na kayo ti diablo nga mayo, ket kayatyo nga ramiden dagiti kalikagom ni amayo. Iso nakapapatay nanipod iti damo, ket saan a nagtalinaed iti pudno tawan kinkuana ti pudno. No agsao iti ulbod, sa uwan na ti kababalin na mutlaeng ang mamarpardaya ta iso manangulbod ket ama ti kinaulbod. Basahin niyo met iti 2 Korinto kapitulo 4 versikulo 4. Binanlaagan ni Apo Yiswa dagiti tattao na kontra kadagiti manangallilaw. Kinunana kadakwada, agalwad kayo kaditi naulbod ang mamadto, ngumayda kada kayo anak kawes akas lakarniro, ngumiti ununod da, mayarig da akas narawot anubo. May lasin niyo da, gapo kadagiti ulbod asursuro kan araramid da, kas bungbunga da. Kas tinasayat akayo, adi na mabalin, ti mangibunga, karitidakes abong bunga. Kas tamot tidakes akayo, san na mabalin, ti mangibunga, karitinasaya at abong bunga. Tunggal kayo, asaan amang ted, bungbunga anasayaat. Mapukan, ket may sungrod da, iti apoy. Isuamin amula, asan nga imula ni amak, anay langitan. Maparot to. Isuda, bulsek da, amang idaldalan. Ket no ti bulsek, idalan na ti bulsek. Agpadpada da, amat nag, iti abot. Agannad kayo. Tawan kuma, ti mangulbud kada kayo. Tadunto, dagiti manungulbud, ngumayda itinagan ko, akas lamanursuro iti kinalinteg, ket adunto, dagiti allilawon da. Tatumakder to, dagiti sinsinan manursuro iti kinalinteg. Wenno ulbod a Kristo, ken dagiti palso a mamadto, anu mabalbalin, mapasurot dapay, uray dagiti pinili ti Dios,
babaen iti panangipakita da, kariti dadakkel a pagilasinan ken datdatlag. Umay nga umay, dagiti pakaitibkulan. Ngem asipay dagiti tattao, ang mga ramat iti pakaitibkulan, iti padada a tao, tapno patallikuden da, dagiti adalak, iti pudno, apamati da kanyak. Nasaysayat pa'y kumadayta a tao, ang may batuon iti tengged na, ti may sa abato, agilingan, sa may tapwak, iti kadalman a tao. Ngem, iti panangisya sida, iti may sa kadagitoy, babasit ng ubing, ang mamati kanyak. Kinunana, kadagiti Hudyo, ang managing sisingpet. Da kayo, ang managing sisingpet. Pudno una itimpad to ni Sayas may papan kada kayo. Kung nati Diyos ti langit, dagitoy at tao, kun kunada, aday dayawon dak, babaen ka riti bibig na. Ngum adayo, ti puso da kanyak. Bareng-bareng, ti panagdaydayaw da kanyak. Gapo, ti sursuro da, dagiti doktrina, kinlinlintag, ngay naramid, ti tao. Naduma-duma, ang nabalitukan ang pamagbaga ni Apo Yesu a karigitad adalan na, ken sasao ti kinapudno, kinunana kadakwada. Da kayo, ti kasilaw ti lubong, ang nabangon iti rabaw ti maysa na nga to abantay, asan ang mailinged iti ili. Masapo lakas takuma, ti panaglawag ti silaw yo, iti imatang dagiti tattao, ket iti kasta. Makita da, dagiti naimbag ngar aramid yo, ket idaydayaw da, na amayo nga adda sa dilangit. Nangagiyo ni sao, di ka mamapatay, ngem siyak kunak kada kayo. Oray siya sino agumura, iti kabsat na, agpiggad to, iti pannakokom. Ket oray siya sino agkunanto, iti kabsat na, maag ka, agpiggad to, iti pangukuman. Oray siya sino agkunanto, iti kabsat na, awan nakem mo, agpiggad to, ijay, jihena. No da mangidarum kin ka, makiariglukan, mumuna, kinkwana, sakbay, ngayuli na ka iti darum. Nangagiyo na sao, di ka makikamalala, ngimsiyak kunak kada kayo. Siya sino man amang matmat asiduderep, iti may sa babae tapnugar timan na, nakiabigan kinkwana, iti puso na. Naisa upay, siya sino man alalaki ang mangisina iti asawa na, masapul nga ikan na, ti kasuratan, ti panagsina. Ngimsiyak kunak kada kayo. No ti lalaki sina na ti asawa na babae asaan ang may gapo, iti panakikamalala, uno panakiabig na, iti sabali ang lalaki. Aramidon na, ang nakiabig ang babae, kit siya sino man ang mga asawan to, iti napagtalaw ang babae, makabasol, iti panakiabig. Ket ti lalaki makabasol iti panakikamalala, no mga asawa manen, bayat asibibiyag pay, tinsina na nga asawa na ang babae. Kastamot ang makabasol ti babae, ang nangisina iti asawa na lalaki, no makiasawa manen, bayat asibibiyag pay, tiinsina na nga asawa a lalaki. Nangigyo ang isao, mata iti mata, ngipon iti ngipon, ngimsiyak kunak kada kayo. Sanyo abalsen ti siya sinuman, amang dangran kada kayo. Ayatin niyo, dagiti kabusor yo, ket ikararagan niyo, dagiti mga ngidadanes kada kayo. Agaramid kayo tinaimbag, kadagiti kapadayo o tattao,
tapno anak na kayo ni Amayo nga da sa dilangit ket dakkel to tited na kada kayo agungguna. Aramidin niyo kada iti tattao dagiti nasaya at akayat yo nga ramiden da kada kayo. Ikkam dagiti agdawat kinka no dalakit di kinka. Agpabulod kayo adi manginanama pulos ti supapak nga ited dagiti bumulod kada kayo ket dakkel to ti ited ni Amayo anay langitan kada kayo agungguna. Agbalin kayo amanang nga asi akaskin ni Amayo anay langitan amanang nga asi. Mangted kayo ti tulong wenno kaasi ket maparaburan kayon to ngaggapu iti Dios a kangatuan na imbag asukat na pumpen na sedsed ken agliplipyas ti maited kada kayo. Awan ti magunggunayo no ti ayaten yo ket dagiti laeng agayat kada kayo. Awan pa kay dumaan yo kadagiti managbasol no ti kablaawan yo ket dagiti laeng kakabsat yo. Masapul nga gimbag kayo nga awan pagkurkurangan na kasmut laeng iti Amayo anay langitan nga awan pagkurkurangan na. Laglagipin yo adiyo pagpasindayag ti panagaramid yo iti naimbag kadagiti padayo tattao tapno ti kasta gunggunaan na kayo ni Amayo nga da sa dilangit. Numangted ka iti kasi wenno tulong kadagiti kasapulan. San mo ngay warwaragawag dayta nga aramid mo. Numangted kay ti limos, san kumamaamuan dayta iti uray ti kadinnam, no diket aramidem dayta si lilimod tapno ti kasta, gunggunan na kanto ni Amam nga adda sa dilangit. Inton agkararag ka, aramidem dayta si lilimod, ket agkararag ka kini Amam a Dios nga adda iti nalimod tapno ti kasta iso gunggunan na kanto. Iti panagkararagyo iti Diyos sa dilangit. Saan nyo nga ulit-ulitin dagiti karkararagyo taammun ni Amayo anay langitan dagiti kasapulan nyo sakbay adawatin nyo dagita kinkwana. Agkararag kayo nga rod akastoy. Amami ngadda ka sa dilangit madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam maramid kuma ti pagayatam dito'y daga, akasmut sa dilangit. Ited mo kada kami, titaroon mi, itinaldaw. Pakawanan na kami, kada iti basbasol mi. Akasmut, iti pamakawan mi, kada iti nakabasol kada kami. Salwadan na kami, manipod pa nakasulisog, kat isalakan na kami, manipod, iti dakes. No pakawanin niyo, dagiti nakabasol kada kayo. Pakawanin na kayon tumot ni Amayo sa dilangit. Ngem, no diyo pakawanin, dagiti nakabasol kada kayo. Din tumot pakawanin ni Amayo, dagiti basbasol yo. Into na gayunar ka, di mo ipadpadlaw kaditi tattao, ngagay ayunar ka, ket ni Amam sa dilangit ang makakita, itinalimod nga ramid mo, gunggunan na kanto. San kayo nga gurnong, kada iti kinabaknang ngagpay kada kayo dito daga. Agurnong kayo kitdi, kada iti kinabaknang sa dilangit. Tono sa dino, dayan tigamon yo, addamot sadyay, ti puso yo. Saan kayo nga gurnong, kada iti kinabaknang ngagpaay kada kayo dito daga. Agurnong kayo kitdi, kada iti kinabaknang sa dilangit. Tono sa dino, dayan tigamon yo, addamot sadyay ti puso yo. Saan kayo ang agawa? May papan iti panagbiagyo diti daga. Taraun man uno kawas. Nudiket umununa ay biruken niyo ti pagarian ti Diyos ti langit ken ti kinalinteg na ket iso amin dagita akasapulan niyo diti daga. May inayon danto dagita kada kayo. San nyo nga ukumen dagiti padayo tattao. San nyo mo't nga ilunod ida. Umunapay ng katem ti puling di tamatam, tapno nalawag ti panaykat mo ti puling adda iti mata ni kabsat mo. Agdawat kayo, ket may kan kayon to, agsapul kayo, ket makabirok kayon to. Nuda kayo, uray dakes kayo, ngem ammuyo mo't ti mangted ti naimbag abambanag, kadagiti nakyo. Dinto ya nakarkaro pa iti panangted, ni nailangitan nga Amayo,
kadagiti naimbag abambanag, kadagiti agkararag kinkwana. Dinto ket ad-addapay ti pannangted ni Amayo sa dilangit tinasantuan nga espiritu, kadagiti agdawat kinkwana iti dayta. Tadaytoy ti kay papanan tinaarian alinteg ken ti pannursuro dagiti propita. Aramiden niyo kadagiti padayo at tattao dagiti naimbag abambanag akayat yumet nga isot aramiden da kada kayo. Sumrek kayo iti nailot arwangan, amagna iti akikid adalan na nga isot agturong iti biag. Gapuna aman manulaeng dagiti makasarak iti dayta. Dagiti lang mangtungpal ti pagayatan ni Amak. Ti makastrut ti pagarian ti langit. Madi kayo apaawagan ti naindaklan a maestro, agsipod tadalaeng ti maymaysa a dinutukan ti Diyos ti langit a naindaklan a maestroyo. Ket da kayo amin agkakabsat kayo. Sanyo nga awagan iti nailangitan nga ama. Ti uray siya sino dito'y daga. Agsipod ta maymaysa laeng ni Amayo anay langitan. Madi kayo apaawagan iti naindaklan a pangulo, tanimisias yiso laeng tinsaad ti Diyos anay indaklan a pangulo yo. Tagbalin akang runaan kada kayo, masapul nga iso tagbalin nga dipon yo. Siya sino man ang mangitanok ti bagina, may pababanto, ngem ti mangipababa iti bagina, may tanok to. Siya tinangpili kada kayo, ibon kayo, amapan mga kasaba, dinaimbag adamag ti pagarian ti Diyos, kadagiti tao, ken agbunga kayo, kadagiti ado, anaimbag ngar aramid, ken manayon kuma, dagiti bungbunga yo, anasayaat, iti kasta, itudto ti ama a Diyos, kada kayo, tanyaman amay parbeng adawating yukinkwana, itinagan ko. No dumawat kayo iti ama a Diyos, iti anyaman abanag, ama itunos iti pagayatan na, itudnan to dayta, kada kayo. Ti kadakkelan paylaeng nga ayat, nga ipaay ti may sa tao, iti pada na tao. Iso ti panangitud na, ti biag na, para, kadagiti gagayim na. Da kayo, dagiti gagayim ko, nutong palin nyo, dagiti bilbilin ko. San kayo mas daw, nuguraan na kayo tilubong. Laglagipin niyo, asyak timun una, aginura na, nung da kayo. Nukukwa na kayo kuma, tilubong, ayaten na kayo kuma. Ngem gapo, tasaan kayo, apasat tilubong, nudiket pinili kayo, manipod itilubong, magbalin akukwak, gapuna, guraan na kayo, tilubong. Laglagipin niyo, saan adakdakkel ti adipen ngem ti apuna. No dagiti tagalubong indadanesdak nga apuyo, idadanesda kayon tumot ngad adalak. No salimut-mutanda ti saok, salimut-mutanda met ti sauyo. Ti gumura kanyak kaawatan aguraan na mutten ti amak a Diyos anang ibaon kanyak. Itidyo kadagitag tuturay ti lubong dagiti kukwada. Itidyo mo't iti Diyos ti langit dagiti kukwana.
At dalaang ti maysa amay karilaunay, nga mangsapsapul iti mismo apakaidayawan na mutlang, nga iso ti Diyos analintag nga ukom. Aga asawa, dahi ti lalaki ken babae iti dahi ti abiyag. Nupay kasta, dagiti may kari, amang gunod iti lubong ang mapasungad, ken iti panagungar dagiti natay. Sandanto ang mga asawa, ken paiasawa, tapulos adi danton matmatay, takapadpada ida, dagiti ang hilis sa dilangit. Isoda, anak ida ti Diyos ti langit, taanak ida ti panagungar. Iti daytoy agdama abiyag, mabalin, nga dapay gundaway, apan nakapakawan ti siya sinuman ang makabasol, ken agsao ti dakes, babaen iti panagbabawi. Ngem din tumapakawan ti agsao, iti maikontra iti nasantuan nga Espiritu ti Diyos. Mabalin, nga dapay pan nakapakawan, dagiti agsao, iti maikontra iti anak ti tao, babaen iti panagbabawi. Ngem saan na mapakawan, ti siya sinuman nga agsao, iti maibusor iti nasantuan nga Espiritu ti Diyos ti langit. Di kay agbuteng kadagiti tattao, adida mabalin a papatayon ti kararwa. Agbuteng kayo kit di ti Diyos ti langit, iso ang makabael amang papatay gagpadpada ti bagi ken kararwa ijay Gehena. Siya sinuman ang may paduyak-yak kanyak iti sangwanan dagiti tattao, iso ipodoyak-yak kuntumot iti sangwanan ni Ama sa dilangit. Ngem ti mangilibak kanyak iti sangwanan dagiti tattao, iso ilibak kuntumot iti sangwanan ni Ama sa dilangit. Dahil adipen ang nakaawat iti pagkinakam niya puna, ngem saan ang nagsagana, ken saan nang inaramid, tikas iti pagkinakam niya puna, masaplit to itadado. Dahil adipen, asaan ang nakaammo, ket nagaramid kaditi bambanag amay karitidusa, mabaot to iti basbasit. Ta iti uray siya sino, ang nakaitidan iti ado, adun tumot ti masingir kinkwana, ket dayjay nakaikumitan iti ado, adun tumot ti madawat kinkwana. Da kayo ngad adalak, siya sino man nga umawat kada kayo, siyak tiawaten na. Siya sino man nga umawat kanyak, awaten na mutten ni Ama a Diyos anang ibaon kanyak. Guraang da kayon to dagiti tattao gapu kanyak, ngem may salakan to ti siya sino man ang makaibtor aging gay ti panungpalan. Laglagi penyo, ngayon ton aldaw ti pannakukom. Nalaglag anto ti dosa ngay palakan ti Diyos ti langit, kadagi di taga Sodoma ken Gomora, ngem ti dosa ngay palakan to ti Diyos ti langit, kadagi ti tattao iti dayta nga ili, adi mamati kanyak. Siya sino man amang ipangpangruna ti biag na dito'y lubong, ngem ti panagbalin na nga adalak, mapukaw nanto dayta. Ti makapukaw ti biag na dito'y alubong, may gapulang iti panagayat na kanyak, masarakan nanto tinapaypay sa biag. Di kay agbannog anang nangruna gapu ti taraon ang madadael, agbannog kayo kitdi anang nangruna ngem iti dayta, iti dayjay taraon ngagpaot amang tub iti biag nagnanayon. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. When my way grows dim, precious Lord, lead me on. When my life is almost gone, hear my cry, hear my
not to fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. No makabasol ni kabsat mo, babalawem, ket nagbabawi, pakawanem. No maminpito adaras ngagbasol kin ka itinaldaw, ket maminpito itinaldaw adumawat iti pamakawan mo kinkwana, pakawanem. Pakawanem ni kabsat mo, ura iti agingga, iti maminpito pula pito adaras. No nakabasol kin ka ni kabsat mo, umasideg ka kinkwana ket ilawlawag mo, ti basol na adakda kayo lang adwa. No iso dumngeg kin ka, mapasublim ni kabsat mo. No di nabigbigan ti basol na, mangikuyog kay ti maysa wenno dua akadwam, iti paman mo manen, iti ayan ni kabsat mo. Kas nailanad iti surat, mapatalgedan amin a pamabasol, babaan iti pamaneknek, ti dua wenno tallo a saksi. Ngem no di na kayo latta denggen, ipulong mo iti iglesia. No di na latta ipangag ti iglesia, ibilang munday ta kabsat, akas maysa kadagiti ganggan naet, wenno kas maysa kadagiti agsingsingir iti buis. San kayo ngagdanag ken mariribukan? Mamati kayo ti Dios, mamati kayo met kanyak. Adu ti pagyanan iti balay ni Amak, siak mapanak mangisagana iti pagyanan niyo. Agsubliak tumet laeng ngo may mangala kada kayo, tapno adda kayo akan kanayon iti dinnak. Ti saan ngagtungpal iti saok, isu dayta ti saan nga gayat kanyak. Agsipud ti agayat kanyak, salimut-mutan na dagiti bilbilin ko. Siak kini Amak a Dios, isu ayatin minto, ken umay kaminto agtaeng kinkwana. Ti mamati kanyak, suruten na dagiti addang ko. Kinapudno na dagiti sao, ngayon saok kada kayo. Na espirituan da ken makaited iti biag. Gapo iti nasantuan nga espiritu ti Dios ti langit, ngadda kanyak, paksiatek dagiti demonyo. Kunak kada kayo, no dagiti dua kada kayo, pagnunumuan da dito'y daga, iti may papan iti anyaman abanag, adawaten danto ken Amak sa dilangit, may tunos iti pagayatan na. Aramiden nanto dayta kadakwada, tano sa dino, tinagnunumuan, dagiti dua, uno tallo, gapo itinagan ko, adak sadyay, itinagtinganda. Ni Yiswa iti aldaw ti panaginana. Ni Apo Yiswa kas managtungpal iti narian alinteg ti Dios akangatuan. Sinalimutmutan namet ti panagnilin ti Sabado uno aldaw panaginana. Impaugali na ti simrek ken nangisursuro iti uneg ti sinagoga tunggal aldaw a panaginana. Binagbagaan na bay dagiti adalan na sakbay ti panakarbet ti siyudad ti Jerusalem ano pasamak idi sitinta kipi nga ti panagtalaw da manipot iti dayta siyudad ket sanda kuma ngairan rana iti aldaw panaginana agsipud ta kasapulan ngagbagkat da kadagiti alikamon da ken magnada iti adayo iti maragbakwit da kinunana kadakwada agdawat kayo nga rod iti ama nga ti panagtalaw yo iti siyudad ti Jerusalem san kuma nga iti kalabet na wenno iti aldaw a panaginana. Matthew 24 versikulo 20. No pay kasta impaganetget ni Yiswa kadagiti tattao ti maipalubos nga ramiden iti aldaw panaginana. Kinunana, anya ti palubos ti linteg nga ramiden tayo iti aldaw panaginana? Ti panagaramid nga ta iti naimbag wenno iti dakes. Ti panangisalakan nga ta iti biag, wenno panangdadael. Kas pangarigan, tinaira na, anatnag iti abot ti karnero ti maysa kada kayo, iti aldaw panaginana. San naya nga mapan aunon dayta, napatpateg nga dayo ti tao, ngem ti karnero. Gapuna, ngipalubos ti linteg, ti panagaramid iti naimbag, iti aldaw a panaginana. Ken tinunanapay, naaramid ti aldaw panaginana ang maipay ti tao. Saan at ti tao maipaay iti aldaw panaginana. Iti kasta tuy anak ti tao iso ti apo iti aldaw a panaginana. Ti pagariya saan aditoy nga lubong.
Imbilin pa inapo Yiswa kalagitad adalan na ti masansan nga panang silibrarda iti maudi apang rabiina ana aramid iti 30 kipi ni San 14. Akik nasango na dagiti 12 nga apostolis na nga iso ti pannangan yawan libadura na tinapay ken panaginom iti arak ti ubas iti natimbeng awagas. Tana isurat dayto iti banghilyo na babaen kini adalan na Lucas iti kapitulo 22 versikulo 17 aging ganay ti 19. Ket iso nangalay ti maysa a kupa ti arak ti ubas ket idi nakapagyamanen iti Dios kinunana kadakwada. Alain nyo daytoy ket pagbibingayan nyo ngaynumen apara kada kayo takunak kada kayo ajak tu minumen manipod ita titubog ti ubas agingga nga umay ti pagarian ti Dios ang mangituray ti daga. Kalpasan na inala na ti awan libadura na tinapay ket idi nakapagyamanen iti Dios pinispisi na sa naingted kadakwada kinunana. Daytoy isu ti kasbagik ang maited kada kayo. Aramiden niyo daytoy kas panglaglagip kanyak. Ni Apo Yiswa saan pulos anang langan kadagiti saan ang nadalos ngan animal. Pinaneknekan tinasantuan asurat nga ni Apo Yiswa saan apulos anang langan kadagiti saan ang nadalos nga ikan tumatayab man dayta an animal kun insektos. San namet nginsuro kadagiti adalan na amangan danto a personal kadagiti saan ang nadalos ngan animal. Pinaneknekan ni apostol na a Simon Pedro idi at kinunana iti namitlo adaras iti parparmatana kalpasan ti uli ni Apuda a Yiswa sa dilangit. Apo, saan? Tay ti uray ka ano? Pulos, asa anak pay, ang nagsidsida, itan yaman asaan ang napili. Uray ti saan, ang nadalos. Tilintag ken bilbilin a winaswas ni Kristo Yiswa babaen iti panakailan sana iti kayo ken iti panagungar na kas mabasa iti Daniel 9 versikulo 27 ket iso tilintag ti sakripisyo ken datdaton asaan kada iti 10 abilin ti Dios nga mana ana ilanad iti Exodo kapitulo 20. Kas mabasa iti Lucas 21 versikulo 34 aging ganay iti 38. Imbilin ni Apo Yiswa iti panangsalwad ti pudno a pamati panagsalukag ken panagkararag akan kanayon iti Dios bayat iti kaawan na. Agapo itoy nisisita launa iti masansan nga panagigimong panagkankanta kadagiti espirituan akan kansyon panagbibinnalakad panagiinnadal kariti sasaw ti kinapudno apakaparigtaan iti ayat iti maysa ken maysa ken panagtalinaed iti panagaramid akan kanayon kadagiti naimbag. Kas mabasa iti Lucas 21 versikulo 34 aging ganay iti 38. Imbilin ni Apo Yiswa iti panangsalwad ti pudno a pamati panagsalukag ken panagkararag akan kanayon iti Dios bayat iti kaawan na. Agapo itoy nisisita launa iti masansan nga panagigimong panagkankanta kadagiti espirituan akan kansyon panagbibinnalakad panagiinnadal kariti sasaw ti kinapudno apakaparigtaan iti ayat ti maysa ken maysa ken panagtalinaed iti panagaramid akan kanayon kadagiti naimbag. Ti pangarig na Apo Yiswa may papan iti gameng pirlas ket iti ket. Mayari ti pagarian ti langit akas iti daytoy. Adda tao ang nakasarak iti gameng ana ikali ti talon. Gaburan na mutlaeng ket iti ragsak na mapan na ilako amin asan sanikwana sagsubli tapno gatangen na dayta a talon. Mayarig pa iti pagarian ti langit akas iti daytoy. Adda komersyante ngagsapsapol iti nakapinpintas a perlas. Nung makasarak iti naidumat pintas na pirlas, ilako na amin dagiti sansanikwana ket gatangen na dayta pirlas. Mayarig met ti pagarian ti langit kas ti sumaganad. Ada sumagmamano ang mangalap ang mangiwayat iti ketda iti danaw ket makaalada kadagiti
ikan iti amin akita. Numapnon ti ketda kadagitik ikan, isang atda sa dagtugaw, ang mamaglasin-lasin, kadakwada, ikargada dagiti nadalos nga ikan, kadagiti tiklis, ngem ibeleng da dagiti saan ang nadalos. Kastanto, into no umay ti panungpalan ti lubong, rumwarto dagitang hilis ti Diyos, ket ilasin da, dagiti naimbag at tao, manipod kadagiti dakes, isibada dagiti dakes, iti gumilgil ayab kung dumardarang apoy. Sadyay, addanto ti panagsangit, kung panagngaret-nget, dagiting ngipunda. Ti daton, ti balo o babae. Idagtugtugam ni Iso ay tiyasideg ti pagtintinagan ti daton iti templo. Pinalpaliw na ti panangipisok dagiti tattao iti kwartada iti baul ti gameng kas daton da iti templo. Adu dagiti babaknang tinangitinag iti adu a kwarta. Nakita namot ti may sa abalo a babae sadyay ang nangipisok iti dua a babasit a sinsilyo. Inayaban ni Iso dagiti adalan na ket kinunana kadakwada. Ibagak kada kayo, iti imatang ti Diyos, adu tintinag, tinapanglaw abalo a babae iti baul, apag tintinagan iti daton, ngem tintinag dagiti dadduma. Apay, kunayo, ngamin, dagiti babaknang, intinag dalaeng, ti subsubra, ti kinabaknang da. Ngem jay balo, numanpay na panglaw, inted na ti kakaisuna, nga adda kinkwana. Ti pangarig niya po Iso may papan iti igos adag bunga. Sinarita ni Iso daytoy a pangarig kadakwada. Adda idi may sa tao, nga damulan ng igos iti kaubasan na. Iti naminsan, napan nakinita, no adda bunga na, ngem awan nasarakan na, uray maysa. Kinunana nga rod iti pagayaywanan na. Talo atawanan ngum umayak ditoy. Amang birbirok iti bunga daytoy akayo ti igos. Awan pay uray maysa nga nasarakak a bunga na. Pukane mo. Apay ti busen na ti kinataba ti daga. Ngem insungbat tagayaywan. Bay ampay apo. Uray la kumaitang atawang, iti panangitid mo ti gundaway. Kalyak tuman itaglawlaw na, sakto abunwan. Nagbungan to into numay nga tawang, nasayaak. Ngam no saan tulat tang agbunga, papukan mo to kanyak, tapukano kun. Ti pangarig ni Apo Iso may papan iti anak, anapukaw. Sinarita pa ni Iso daytoy. Adda idi may sa tao, nga daan iti dua, nga anak a lalaki. May sangal daw, kiniddaw tinaudi nga anak iti amana. Ama, itidmon titawid ko. Biningay nga rod ti ama, ti sanikwa, kadagiti dua, nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw, inlako, tinaudi nga anak, tinaited abingay na. Ket innala na amin, tinaglakwan na sa timmanaw. Napan, itadayaw daga. Ket binusbus na sadyay, ti amin, a kwartana. Itinabuslon a panagbiag. Idinagastos na amin ang ti kwartana. Dimteng itinakaro nga bisin, itidayta nga daga, ket pulos nga awanan tinabati, tinkwana. Gapuna, napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay,
anang ibaon kinkwana iti away, tapno agtaraken, kadagiti baboy. Kayat na timangan kuma, iti kangkanen dagiti baboy, ngem awan, tinangpid kinkwana. Idi makapanunot mo't laeng, kinunana, iti bagina. Agsubsubraan ti taraon, dagiti amin amang mangged, iti balay ni ama. Ngem sakit di, nganak na. Addak dituyen, amat matay ti bisin. Nasayaat, apumanawak ditoy, ket agsubliak kinyamak. Kunak to kinyama, ama, nagbasulak ti Diyos. Kastamot kin ka, jak may karin namang awagan iti anak mo. Bilang nakadyakas maysa kadagiti tagabom. Nagrubwat nga rod, ket pimanaw sadyay, tapno agsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balayda, idi makita ni amana, asumungsungad, nakapimpiman. Nasyan ni amana, kinkwana, ket timmaray, anapan ng sabat iti anak na. Nagsangit gapo iti napalalo, aragsak na, inapapungol na, sanay nagagkan. Kinuna ti anak iti amana, buyugen, kadagiti lulwa. Ama, nagbasulak iti Diyos, kastamot kin ka, jak itamay ka rin, ang maawagan iti anak mo. Ngem inayaban ti ama, dagiti katulungan na, binilin na ida akun kunana. Partakan nyo, alawin nyo, ti kasasayatan na bado, ket ikaw siyo, kinkwana. Singsingan, ken sapatusan nyo. In kayo mangala, itinapalukmeg abaka, ket parti nyo. Agrambak tayo. Tanatay, dahito yung anak ko, ngem nagungar, napukaw, ngem nabirukan butlaeng. Kalpasan dayta, nang rugin, tiramrambak. Kabayatan na, adda idi tinauna nga anak, idi kataltalunan. Idi agawi den, ket maakasideg iti balay, nangegna, dagiti tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan da, ket sinaludsod na. Anya, ti mapaspasamak? Insungbat ti katulong. Nagsublin ni kabsat mo, ket pinaparti ni tatang mo tinapalumag abaka, tanapasangpet na anakaradkad. Kastaunay ti pungtot tinauna akabsat, ket di nakayat ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimwar ti amana, anangay ayo kinkwana asumrek. Kinuna tinauna nga anak iti amana. Anya kamut na ma? Ammo manabayagan, akaslaak lang tagabo, alagsirsirbikin ka. Pulos, ajak pa'y nagsukir, kadagiti bilbilin mo. Ngem anya ka di, tinted mo kanyak, dinak man laynikan, iti uray la kumamay sa nga kalding, apat ipagragragsak kumot, kadagiti gagayim ko. Ngem daytang anak mo, anang busbus ti sanikwam, kadagiti dakes nga babae, katita, tanagsublin, impartiyampay, tinapalukmega baka. Insungbat ti ama. Anak ko, kanayon, ngadda ka dito sibay ko, ket kukwam amin na kukwa. Ngem, masapol nga grambak tayo, tanatay, ni kabsat mo, ket nagungar, napukaw, ngem nabirukan wetlaeng. Ti pangarig ni Apo Yiswa, may papan iti napukaw a karniro. Iti may isang aldaw, adu dagitag singsingir iti buis, kendaddo matattao, tinapan nagdengeg. Iti panangas kasaba ni Yiswa. Nagtantano butob dagiti parisyo, kanda iti mamaestro iti linteg, ket kinunada. Ha? Awaton da iti nga tao, dagiti tattao nga dakos, ti pakasarsaritaan da. Kasangsango na pa ida nga pangan. Gapuna, insarita ni Yiswa kadakwada dahiti a pangarig. Kas pangarigan, tadda sa nga gasot a karniro ti may sa kada kayo. Ket naira na, anak pukaw ti may sa kadakwada. Anya tinasayat nga ramidon na
panawan na lakit di, dagiti siyam apulo ket siyam akarniro na, iti pagar-araban da, ket mapannabiruken ti maysa a napukaw, aging gana, masapulan na. Numasarakan na, napalalo ti ragsak na, iti dayta, ket sakruyen na, ti karniro na, a nabirukan na, nga isang put, gibalay na. Ayaban na pay dagiti gagayim na, ken kaaruba na, ket kunana kadakwada. Gayem, maragsaka na kunay, tanabirukak metlaeng tinapukaw a karniro. Agrambak tayo kakadwa. Ngarod, ibagak kada kayo. Adak-dakkel to ti ragsak sa dilangit, gapoy ti maysa managbasol, ngagbabawi. Ngem kadagijay siyam apulo ket siyam, adida masapol, ti panagbabawi. Kastamet, ibagak kada kayo. Agragsak dagitang hilis ti Diyos, gapulaeng iti maysa, managbasol, ngagbabawi. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Ti pangarig na po Yeswa may papan iti parisyo ken itagsingsinger iti buis. Sinarita pay ni Yesu daytoy a pangarig kadagiti tattao amang ipaspasin dayag iti kinaimbagda ken manguy-uyaw kadagiti managbasol kinunana. Adda dua a lalaki anapan nagkararag iti templo. Maysa parisyo ken maysa nagsingsinger iti buis. Nagtakder ti parisyo ket inkararag na asi ulimag. Agyaman nagtinkaw apo Diyos, to nagbalina ka sana kas kadang tinaduma na agom, naulbog, kun manik kamalala. Agyaman nakmut ta sa anak akasi tinayjay, pagsingsingir iti buis. Siyak, maminduak nga gayunar, iti kadalawas. Siyak, itud ko ta pagkapulo, iti amin nakukwa. Ngem iti adayo, nagtakder tagsingsingir iti buis, ket di na pay maitangad, dagiti matana sa dilangit. Ngem dinandanog na kitdi, ti barukong na, kasi pupuso akon kunana. Diyos ko, kasyan na kadi, pakawan na kamanagbasol. Kinuna ni Yeswa, ibagak kada kayo, nagawid tagsingsir iti buis, anapalintag iti sangwanan ti Diyos. Ngem ti parisyo, nagawid, asaan anapalintag. Tati mangitanok iti bagina, may pababanto. Ket ti mangipababa iti bagina, may tanok to. Binabalaw ni Yeswa dagiti ili ang nakaaramidan ti kaadwan kariti milmilagrona. Agsipod ta dagiti tattao sadyay, sandalat ta nagbabawi kadagiti basbasol da, ket kinunana. Asi kantupay Kurasin, asi kantupay Betsaida. No titiro ken Sidon, ket naaramid kumasadyay, dagiti milmilagro, akas tinaaramid kada kayo. Nabayag kuman, nimpakita, dagiti tattao sadyay, ti panagbabawi da, babaen, iti panagkawus da, iti nakirsang, ken iti panangiwarakiwak da, iti dapdapo, kada iti bagbagida. Pudno, kunak kada kayo. Ngayon tunal daw ti panangukom, nalaglag anto ti pannusa ti Diyos ti langit ang maipay ti Tiro ken Sidon. Ngem ti pannusan to ti Diyos ang maipay kada kayo. Ket sika Kapernaum, ayat mo kadi ti maitanok sa dilangit, saan ang mabalin? May tapwak kanto di Gehena. Tano dagiti milmilagro ana aramid ditayan mo ket ijay Sodoma tinakaramidan na kuma. Adda pay laeng ti Sodoma agpapanitatta, laglagi pumarod. Ngayon tunubadanon ti aldaw a panangukom ti Diyos. Nalaglag anto ti pannusa ti Diyos ti langit a maipaay ti Sodoma, ngem ti pannusa na a maipay kinka. Iti dayta tiyempo, kinuna ni Yeswa, agyamanak kinka o ama, sika nga apo ti langit ken daga.
timpakitam kadagiti awan adal na tibanag nga nilimeng mo kadagiti mamasirib ken kariting saririt. Wen Ama, na aramid daytoy taiso ti mismo apagayatam.